Rwy'n falch iawn o'r cyfle i fod yn un o bencampwyr Gwaith Ieuenctid Cymru eleni. Wrth sôn am y Gymraeg a'i dyfodol, i fi mae pobl ifanc wrth galon hynny. Mae gweithio gyda phobl ifanc, trafod gyda nhw a gwrando nhw yn flaenoriaeth clir i fi. Dwi wedi bod wrthodd dros y flwyddyn diwetha yn teithio gwmpas Cymru, yn siarad gyda phobl ifanc ac yn clywed am eu hangerdd a brwdfrydedd nhw dros yr iaith, a mae hynny yn ei dro wedi fy ysbrydoli i. Fel un sydd wedi weithio y maes pobl ifanc am flynyddoedd lawer, yn benodol gyda Gyrff Gwaith Cymru, dwi'n gwybod yn dda beth yw'r effaith gadarnhaol am y gwaith ieuenctid yn ei gael ar bobl ifanc a'i cymunedau nhw, a beth yw'r fleoedd sy'n dod i bobl ifanc o gynlyniad y gwaith hwnnw. A hedden wythnos Gwaith Ieuenctid, dyma gyfle felly i ddiolch i bawb sy'n gweithio mor galed gyda phobl ifanc ac i ddymuno'n dda i chi nid yn unig am yr wythnos hon, ond am y flwyddyn gyfan i ddod. Diolch yn fawr.